Баршага салам алейкум. Бүгүн биз көрсөтөтүн маселебиз Volkswagen Passat B4, ягъни Дельфин деп айтат халык арасында. Осы жерде бизде мына двойниктин тиягасындагы МФА кнопкасынын кызметин көрсөтөбүз. Ол кызмет мына саат көрсөтүп турган жерде биз көп адам биле бермейтин кызметтер бар. Сону билмейтиндерге көрсөтөбүз. Ону косуу үчүн мына кнопканы басып туруп, азыр мен көрсөтөйүн. Кайсы да болуп тур шамал. МФА кнопкасын басып тұрып жібермей, кетті ашып, қайтадан жауып, и қайтадан ашып оталдырамыз. Осы кезде назар аударсаңыздар, мынандай өзгерістер пайда болады. Если мына кнопканы бір рет бассақ, майдың температурасы, тағы бір бассақ, сырттағы температура 40 градус, и расход. Как басқа машиналарда, как борт компьютерде километраж расход көрсетіп тұрады. Бұл жалпы 3 положение болады. Мына яғни мына жерде көрсетіп тұр. 1 мына 2 3. Бұл жерде де дәл солай. 1 2 3.